Baiklah, acara selanjutnya acara inti kita pada pagi hari ini yaitu ceramah agama ataupun pengajian yang akan disampaikan oleh Buya kita. Pada Buya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu pengurus perwitan serta ibu-ibu semuanya yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini saya bisa hadir kembali mengisi pengajian. Insya Allah setelah ini saya akan khatib atau khutbah Jumat nanti di Al-Fajr. Insya Allah lagi hari Ahad akan kuliah subuh di Masjid Al-Mu'awanah. Di mana datanglah menambah wawasan ilmu. Salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kajian pagi ko muaranya adalah berita kabar pertakut. Ada basyiran wa naziran. Di kalau buya-buya mengaji, ustaz-ustaz mengaji, mana nung ketujuh mak galak-galak atau petonangi? Galak-galak atau nangi? Galak-galak. Kalau ndak ada lawa buya nama ngaji. Allah mengaji roh. Serius saja buya ustaznya lama. Tapi kalau le banyak galak, wah kalau le galak hebat. Dia mulai pangker galak lah sampai pulang. Ikolah anggapan orang awak ramai. Galak mempanting deh, kaji nak panting. Basyiran wa nadhira. Nadhira kabar peringatan, rasa takut. Kaji awak pagi kok 7 macam amalan untuk menerangi kita di dalam kubur. Kok gaib kaji gitu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa akan mati. Iya ya? Iya. Setuju atau tidak setuju? Tua atau muda? Laki atau perempuan? Semua kita akan mati. Pedagang mati, pemimpin mati, pengusaha mati, laki-laki mati, perempuan mati, ustaz mati, sesuatu. Nah, ada bisa menolak sonjur. Setelah kita mati, ada orang cito, kami sedih semati kami. Dan lain orang saudara. Nomor 2 apa? Seorang hidup, seorang mati. Kubur berdua kami nak lain dulu. Gombal saudara. Sekubur berdua kami sedih semati kami. Dan lain dulu. Nyelang mati dari ni dulu. Mati baru nak tekan dari sebantor itu dulu. Ya. Setelah kita dimasukkan ke dalam kubur, berapalah cuma dalamnya. Kita diasingkan di tempat yang sunyi. Lantainya tanah, dindingnya tanah, atapnya tanah. Itulah yang akan kita alami.
maka kita akan kegelapan. Nak jan kolam, di kolam pun, lampu suka dalam tak tahu yang mana. Lampu itu ke dalam tahu yang mana. Ada 7 amalan yang dapat membuat kita terang nanti di alam kubur. Nah, continukan amalan. Yang pertama adalah al-ikhlasu fil ibadah. Ikhlas dalam beribadah. Leh ikhlas komennya. Leh. Dan kalau nak sampai main diugang. Nah, itu nak napik dulu. Apa? Sokon puluh diugang. Apa diugang so? Apa puluh diugang? Apa puluh liam ugang-ugang. Ya. Jadi beramal kok jangan karena orang, tetapi kita beramal karena Allah. Al-ikhlasu fil ibadah. Ikhlas itu dalam beribadah. Ada satu kisah ibu-ibu. Seorang cicit daripada Sayyidina Ali namanya Syekh Zainal Abidin. Apa kojo Syekh Zainal Abidin kau ketidi ibu-ibu bersedekah torui siti airi tapi nak tontu dia urang do. Bila bersedekah tengah malam. Dianten deh gandum lu apa nu kan? Dianten deh gandum lu ke dalam kejonjang urang lu tengah malam. Tuli deh di gandum lu. Silakan diambil gandum ini sedekah seorang hamba Allah. Tak sabar deh dah. Ya. Ini dari Rini Kadol. Ya. Semuanya dia berserah kepada Allah. Bapulamu. Lah penonton dulu yang inyomi kuasa yang gandum jago. Berpuluh-puluh tahun dia Zainal Abidin tadi bersedekah. Tidak tahu orang. Bila boton tuduh orang ini bersedekah ketika ini meninggal. Ketika dia meninggal dunia, nampaklah ketika memandikan itu punggungnya hitam-hitam. Dia apa? Itu ada orang musikin. Tidak ada mencanten gandum kemawak lega lalamoh. Oh, berarti buya tu tiapa tu tioro mencanten apa? Tidak tontu yang selamat. Lama tidak tontu, mau tontu bersedekah. Awak kadang tidak betulin nama awak di kapal dah bawa awak. Iya kan? Allah tidak sedekah. Betulin nama awak. Nak tantu dia urang uju awak. Jadi beramal tu kalau nak celit dulu nak napik awak. Jadi nak tawang ku buat awak beramal ku jen dia urang. Ya. Contoh berikutnya lagi, seorang raja panggil bawahannya, pengawalku, tolong buat masjid, uangnya 100% dari saya. Tang didan sodo, indak mulia seorang jua yang bersedekah keken, ndak mulia seorang jua yang berimpak ke situ. Saya semuanya. Kata siapa? Kata Raja Joko. Tapi, apa kata tapi? Lah sudah masaji itu namu masaji itu namu dan kata raja tadi. Namu buat namu inyo. Jadi di Arab itu banyak orang untuk masaji itu namu inyo. Namu orang membangun dulu. Kadang-kadang seorang aja orang membangunnya namu inyo buat. Jadi namo orang nana menyumbang aja kok. Kita buatlah namanya Raja Abdullah. Raja.
Babuatlah nama oleh. Masjid adalah sudah, berbuatlah merek Masjid Raja Abdullah. Lah pakai dah masjid apa? Malam beko mimpi gajodu. Apa mimpi? Nak namu ajodu senendo. Batu kau meredu nama Masjid Sa'dia. Sa'dia nama. Sepagi yang ibu pengawal. Memang indah jadi orang tuli di depan do namu masjid namu dan lenya. Apa dia mimpi dia malam tadi nak namu dan tertulis itu loh. Nak aja percaya malah tengok. Mau tengok? Tengoklah sesama kan. Nama dan namanya. Apa dia nama dan apa dia nama Sa'dia. Pimbo Sa'dia apa lah? Pimbo. Menggigit lah Sa'dia yang kau datang ke istana kau. Tepapu kau salah. Apa salah tuan raja? Ndak le salah kau dah. Amalan apa nak kau buat? Bisa dah kau mengganti nama dan buat masjid kau. Nama dan tak termasuk dah tu dah. Wadan sadar. Kau nama kau? Le sekali. Kalau menyumbang simin batu kerekel nak naupiti dah tuan raja. Makan saja saya cenda-cenda. Tentu dah ibu cenda-cenda. Condo-condo nak makan. Apa lo kena jadi sumbangan? Ada sumbangan. Tapi tidak kau nama kau. Pada suatu hari karyawan raja ini bekerja, tatambeklah kudanya. Kudo tersangkut kaki dan lopeng supaya ini jangan mati. Ini nak makan lah, nak dapat dia kaki tak tersangkut. Itu tidak lopengnya. Dan sesuatu itu mentok jadi ini. Oh, itu sodo amalannya, Pak. Ketik itu sodo amalannya. Menjadilah dia namanya. Dia menolong, dia berbuat hanya mencari ridho Allah. Nah, ini tahu pada banyak lopeng. Ini kalau ndak kono-kono caro melopeng kudo tu menyipak ada biru. Kudo lu kalau ndak kono-kono caro lu melopeng lu sipau dan tercampau ada tu. Ndak minta upah melopeng biru. Hanya karena Allah. Nah, itu disodo amalan kau nya? Iya. Iyalah. Wahai pengawalku, mulai saat ini tukar nama masjid ini dengan nama Masjid Sa'dia. Jenama dan bu. Bau sadar raja itu. Ternyata apa yang saya buat selama ini tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini saya sangka beramal ke biaya yono wak letan tu teh mulai letak lantai ikhlas tertib tu. Ibu, saya pulang sudah 3 minggu yang lalu dari menunaikan ibadah haji. Nelpon adik saya ke anak saya, sambut nanti ayah guru pakai rebana, pakai marhaban, pakai gaba-gaba. Saya larang, tidak boleh. Tidak boleh menyambut saya pakai gaba-gaba, pakai apa, tidak boleh. Saya hanya pulang beribadah. Tidak boleh ditulis-tulis hajah, haji, tidak boleh. Taufik atau Buya Ustaz itu aja. Kenapa itu? Tidak boleh. Seesok orang itu punya. Seesok iyo. Babu mulai tanya apa boleh ha? Lah. Oh, Rabbana. Ada lebih. Dia apa? Kagodang-godangan dah tua. Apa dia ibunya? Tetemu tertidur Tuhan soal haji waktunya tu. Iyo puluh anak dan cakap. Cendol umat tidur bertunggui puluh umar menjadi. Ndo puluh dia bolo dah ketinjul. Polos puluh anak tu. Cendol apa umat tidur bertunggui itu tiba ibu. Sama. Indah. Makasih ayah dapat tu nak sini tu berhasil je lah umat. Kalau nak membuat apa-apa je
pasang aja umbul-umbul tando ayat ibu. Sana ndak lecik gua. Ya togang sadoni. Ah, ilah. Ibu lah tiri jadi deh. Mau kan ndak sakete ni ibu. Penyambutan lah jadi jakor dia. Ah, pakai gabah selamat datang ayahku, ibundaku. Ah, dari tanah suci. Nah, wajah kan ndak ada. Nyerah togang coba. Apa lah togang coba ni. Tengok. Jadi awak kok ndak ada orang tidur kuning dek kuning dulu. Banyak orang kuning. Kuning kan. Ada jenis kuningnya. Ndak kuning. Ya kan? Ndak malu-malunya dah. Bahkan ada orang yang marah dia kalau tak tersebut hajinya dan hajahnya. Iya bu, ada kawan itu guru pulang haji lupanya penataran nak babuat hajar baulang cetak dia. Ilah baulang cetak dia. Nya batang nak babuat hajar. La ilaha illallah. Di saya insya Allah tidak. Ibu manggil saya biasa-biasa saja. Ya. Biasa-biasa ada perlu. Perlu Buya Haji. Biasa Ustaz. Kalau ada orang memanggil sila. Tapi kalau awak lo minta diimbon itu. Tidak kono lu. Awak pun enggak usah nak diimbon. Kalau orang memanggilkannya enggak masalah. Tapi kalau awak perlu enggak usah. Banyak biaya kau betul. Bapu ni kali biaya. Nak kalau buat apa kono. Ikhlasun fil ibadah. Ikhlas dalam beribadah. Payah tu. Payah kan? Itu dia. Ayu saja. Kalau babe kopi ginseng lah tu sobi. Itu astaga nyuruh pakai kopi ginseng ke ni. Kalau ini saja tulus air putih ya. Kalau sudah bercampur dengan lain, itu tidak ikhlas. Susah beramal itu dengan ikhlas. Bau tolong kubu awak, ibu hanya inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil lesamu semayang amak-amaknya di rumah daripada di masjid. Kalau di masjid sudah semayang maghrib kan semayang sunat awal. Kalau di rumah le jadi tujuhnya lenya. Kalau di masjid malam-malam. Rukuk lama, sujud lama, apa juga? Usuk saya mutus lain. Itu ni tembakan cakap. Kalau di rumah, Allah. Itu dah ikhlas. Ikhlasun fil ibadah. Bapak kajian ke macam juga? Yang kedua, birrul walidain. Amal yang kedua yang membuat kubur kita nanti terang di alam kubur adalah birrul walidain. Berbuat baik kepada ibu bapak. Lawan ke mak, kayak banyak orang ini doko ke mak. Wanci dia mak. Apa ya? Ya. Orang yang durhaka kepada ibu bapaknya bisa saja dulu dia durhaka pula kepada ibu bapaknya. Dulu awak macam itu, kenapa awak ke amak awak dulu, kenapa ya awak ke ayah awak dulu, macam itu lebih anak awak Yesus. Tak dapat diapur. Cuma kalau lebih mengerti, kalau lebih dididik dengan ilmu agama, insya Allah, ya.
saya dengan nama dan goso kan ndak dan goso kok masalah lu pun ndak yo tembanya kalau jaya dunia pernah suatu kali saya sampai hari ini masih terasa oleh saya dosa saya kepada ayah saya ketika ada permohonan tertentu yang saya ajukan. Tidak mulia ayah dulu. Tunda dan nanti ayah dulu langsung jom pulang ke pulau. Ayah sampai ke masjid semua yang asal dan pulang aja dulu. Kan melawan hati itu kan apa nak nanti itu sodonya. Tasu itu dan salah itu sekali. Maka kita selalu minta ampunkan kepada Allah. Astaghfirullahalazim li abi wa umi. Astaghfirullahalazim li abi wa umi. Dan untuk awak untuk amak jaya li umi dulu boleh aja. Astaghfirullahalazim li umi wa abi atau li abi wa umi. Hati awak doakan astaghfirullahalazim li abi wa umi walil mu'minina wal mu'minat. Apa boleh orang mukmin laki-laki dan mukmin perempuan. Jadi berbaktilah kepada ibu bapak, senangkan dia. Ya, kalau dan sampai ingin hidup kita mulia, bantulah, buatlah. Kalau kamu memuliakan ibumu, orang tuamu, sama kamu, nanti kamu akan dimuliakan pula. Kamu akan seperti muliakan orang tuamu seperti raja. Cendak pun memuliakan nama awak, cendak memuliakan raja. Allah akan memuliakan kamu seperti raja-raja. Kalau raja satu orang, kalau raja-raja banyak raja. Alhamdulillah saya pribadi pun sudah menerima hasilnya dari anak saya. Nggak loba tapi dia sendiri peduli ya untuk menolong, memberikan bantuan untuk orang tua. Ya, itu tibuno nang ngajian anak waduh, boleh berbaktinya. Kenapa Uwais Al-Qarni dulu dalam sejarahnya memikul, menggendong ibunya dari Yaman ke Mekah 1000 kilo berjalan kaki. Lepona anak-anak kini menggendong amma sejauh itu menggendong ke rumah lah. Itu menggendong dari sejauh itu. Kami lah punya suami, apalagi kami berbuat baik kepada suami nomor 1, orang tua nomor 2. Ya, kadang ada orang bersondok-sondok membeli belanja untuk ayah mak ke laki. Sabu tahu lah. Ngapa bersondok-sondok? Bang, anak rendo, ayah rendo, ndak ada yang dia yo, piti dia awak. Rela, baik. Apa datang contoh untuk itu membuat perbantahan itu dia. Apa? Itu kan kita baik pengertian kepada suami itu. Awak kau ndak tiba-tiba lahir aja, tiba-tiba kau anak seleko juga. Ya, baik produksi maupun laki-laki. Ya kan? Laki-laki lah dulu. Lah sarjana, lah sekolah tinggi. Bapak banyak lah. Pabunaya lah tajur nyolong anak. Itu tiba-tiba bini. Itu kan nyunya kan nyokong orang saudara mungkin bantu. Baik pengertian itu diguno kalau le menanggung mengaji anak-anak nak kan dopo ke kantor.
Kunci bahagia, kunci hidup sukses itu termasuk adalah memuliakan orang tua. Jadi kalau ada nan sulit zoki, tolong tuwi amak roh. Ada orang kuwong amak ya. Gue jadi celon main nasi kucing dah tak amak. Kuwong. Pocah-pocah piung lalu tertijak amak luko-luko. Nyamak lagi-lagi bojo ke. Dah tua tu yo. Boleh repot. Orang nak rokok ke kantor dari dunia tengok Allah Ta'ala. Saya susah duit. Ada orang bertanya kepada saya, Ibu, Ustaz, apa lu cenai kawan ni di Ustaz? Apa di gue apa macet? Gue iko gagal, gue iko cenai kau, anak-anak cenai kau. Jangan tak bawa ni di dandaknya. Apa itu Ustaz? Sepertinya kalau orang seperti ini ada kemungkinan dia durhaka kepada ibunya. Pucik kali. Boleh tahu tu Ustaz ni ya? Saya tak tahu saya. Boleh tahu tu Ustaz. Kalau rokok ke angin kan? Ketidurnya tengok Allah Ta'ala sekali. Dia cuba rokok. Apalagi di alam kubur nanti golap segelap-gelapnya. Nak tahu kan? Elok-elok. Bukan tua awak. Ya. Ayah zaman dulu lebih pisah Ustaz. Tu awak apa juga ayah orang iya. Kenapa Nabi Ibrahim di dialog ayah Azhar tunggu patung ayah. Payang sih kak, menghina-hina Tuhan kami kau jangan apa? Dia lah udah ya, nama lawan dah. Akidah awak nama bezona naya tetap dia udah minta ampun supaya abah ayah dapat ampunan. Macam itu. Jadi birrul walidain. Ada tanya? Dua sudah bawa. Ada tanya? Nak dapat bahasa awak bahasa Indonesia? Iya. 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 Tapi kalau piti awak ada apa? Kau mau jalan dapat kawin lawak kan, lebih lawak piti awaknya ada apa dia. Tapi kalau sebagai seorang suami yang mengerti, ndak akan di idi orang ndak amu tang badan dan kopi tiabang kopi tidak ndak amu celet tu loh. Walaupun piti suami, piti istri. Piti istri, gaji istri untuk istri, gaji suami untuk istri. Ya, tapi bukan berarti tidak boleh diambil, boleh. Bahkan pernah suatu hari seorang bertanya kepada Nabi, ya Rasul, ayah dan maliung pitil ni Rasulullah. Ayahnya maliung pitil apa cara Rasulullah? Kau dah Rasulullah. Pembo ayah apa lah? Pembo. Dipanggillah ayahnya. Kia jaran Rasulullah. Oh, duk maliung pitil ni Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Jangan piti uang lewang depan ayam punyanya. Kalau anak lelaki, awak punya. Kalau anak lelaki, awak punya. Tapi kalau anak orang berusi, lakinya. Salah. Anak-anak bertiga, nanapo, ibu kojo, berdua sama ikut suami. Tapi yang berusi itu, kalau ini beda laki. Yang laki-laki selalu ngasih. Kalau anak dulu, kalau dulu keayaran itu kelemahan dulu, kelemahan itu tidak. Dapat piti dan yung keayaran keamat dan sodo piti dulu. Alasan dan itu untuk beranjo piti kok.
Sana naya nang setuju nang ketuju deh. Kalau anak mati tiga hati seorang dia. Nah kan? Dek dan tak cerita turun dok. Kalau lah dia mak tu kan bendahara. Bendahara negara kan? Dan yuk piti kamu. Ini piti dan yuk kayak kama ya. Jadi upu orang tua sana tak suko nanti cerita turun dok. Tapi kalau anak begini, anak kan mati. Kata ayah, kata amak. Kata ayah, kata amak. Kalau berhadapan. Tapi kalau bagi melalui ATM, ada dan buat teori kayak rumah cakap anak awak bagi mah ibumu, ibumu, baru bapakmu. Banyak yang mah agak kayak kalau dia ya. Kalau anak laki-laki, kalau awak produksi tetap dulu minta izin kepada suami kita. Kalau suami jengkek dan tak jawab dan sayang, ayah dan anak rendu, ayah dan anak dan tak bisa tidur kalau tidur dibantu. Nah, itu ya birrul walidain. Ada leh. Nah, dasar sebelum kok, kalau kesempatan lo bertanya sesekali kau. Yang ketiga, silaturrahim. Menghubungkan silaturrahim. Ibu-ibu, silaturrahim kok perlu dijaga. Ada silaturrahim, ada silaturrahmi. Dulu aja dulu so perbedaan. Awak di dalam kini kok dalam rangka silaturrahim atau silaturahmi? Jawab. Hah? Silaturahim. Ayo kok silaturahmi. Silaturahmi. Ada silaturahim, ada silaturahmi. Mana nama tua? Mana nama tua? Silaturahim dalam apa? Dalam ibu awak, dalam bau ibu, atau silaturahmi dalam bau awak. Nah kok kena ada orang. Kalau tambah kaji ya mungkin dia lupa ibu-ibunya, alam sampai dulu. Kalau nanti dalam kok dunsana awak sodo, ndak le campur dot pertalian darah sodo tu silaturahim lemor. Tapi kalau banyak campur, uang kabun, uang kuok, uang mana-mana, ndak sekampung sodo dot silaturahmi. Jadi gini kapok gini kah? Silaturahmi. Tapi kalau sana wak pertemuan persukuan Melayu tengah, sodo uang Melayu tengah, silaturahmi. Tapi kalau lah campur-campur, ada Pak Camat, ada Pak Bupati, ada Pak itu, ada Pak ini, nak silaturahimnya boleh silaturahmi. Lah, banyak orang rajin beribadah tapi tidak belok juga enggak. Dia tetangga tidak betul sapa. Musogi dia ngok ya. Sobi Nabi lu kating orang lain. Orang memutuskan hubungan silaturahmi. Falaisa minni. Tidak golonganku. Aduh jemaah awak kalau kena turun. Le kan? Sogi dia ngok aja. Tetangga tak belok. Ambil jalan. Si kolau padu. Si padu lo boleh kok. Lembab padu lo boleh kok. Terpaksa menyewa helikopter ke pasar. Nah belok juga mak. Nusaji rajin. Nolak guru Nabi. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Orang lu rajin puasa Senin Kamis Rasulullah, rajin tahajud, rajin amal lainnya, tapi ndak belok ke tetangga lo." Apanya Nabi? Neraka tempatnya. La yu'min. Dia tidak beriman. Siapa yang beriman Rasulullah? Orang yang
ndak belok do mulu itu sakit tetangga gue. Kok bisa salah di tetangga kok. Aduh kamu sampai ndak belok elok bertahun-tahun ndak belok di tetangga. Maka kalau awak ke tetangga kok kata Imam Al-Ghazali, paliago hubungan dulu elok. Kenapa cara kalau sakit tetangga awak jauh? Baik koma tetangga lu jangan lama-lama. Tak, ibu bertetangga menjaga silaturahim, silaturahmi jaga. Jangan lama-lama. Kalau delapan pe lagi luar ni kau pulang. Ngapo situ dalam wano? 8 pe 8:30 paling lama. Pulang lah. Maka kadang pun payah lah dia ibu datang tetangga aku makan. Lagalesa-galesa kan orang nak pewiri kan deh. Ini nak jepe apa? Cukup je lah dia ditanya kau ini. Sudah itu kalau bertetangga kau jangan menanyakan urusan pribadi orang. Apa lo urusan awak? Menantu mana? Sepeu je kaliannya. Sepeu lo tanya. Apa sepeu lo tanya? Ada lama cakap banso dan pandai jual bercitok. Keha, tong lagi orang lebih kau. Kem lagi orang, cuma nak menantu. Alah deh. Ugang datang ke aku suka bercitok, kamu ugang deh. Oh mak kau, aku bercitok. Alah, senagawi tuanku. Cito awak je ni mah. Ni tuan orang dah. Nak mau cito kurang kau. Nak mau cito kurang lah. Senagawi tuanku. Dah, ada edok mo. Jadi sampai awak rajin ibadah tapi bermusuh-musuh juga orang elok. Yang keempat, jauhi perbuatan dosa. Orang nanti orang kuburu jauh kau jauh dari dosa, namun dosa terhindar dari dosa. Mata dijaga dengan baik, mulut dijaga dengan baik, tangan. Kadang-kadang kau ingat tangan, pantang 3 pulaunya orang tua orang losok. Ya. Ibu, ketika saya akan pergi haji kemarin, nunggu acara lah di rumah berdoa. Adik saya datang ke sana. Punya ibu banyak orang. Ada orang sholat dekat kamar anak dulu. Adik kan Ermi sholat situ. Tinggal dompet, tinggal HP situ. Masuklah orang seorang. Losok HP dia kali ibu. Piti losok jual. HP losok dia kali. Ini seorang nampai kaki salat tapi nak tolong kami nuduh celah lelang dia. Apa tangan ingin bono tangan lu? Nyepi semayang ni kakimnya bisa hilang. Dompet tu lele tapi isi salin deh. Isi ampe hati ibu piti dalam lu. Piti ampe hati ibu HP cek. Tapi gini. Tapi caranya kalau nak bicara kok dituduh bang tu kok banyak apa jauh kan? Berarti Buya mencemarkan nama kami ini apa jauh leh? Wala apa kau nak kaki je lah. Seserah. Aduh, orang ingin tangan, suko main dia, suko mati barang orang, suko lidah kau menyakiti orang. Itu jadi gue. Jauhi berbuat dosa. Yang kelima, bersungguh-sungguh dalam beribadah. Kamu cicik ibadah, jadi bersungguh-sungguh. Pas awak bersungguh-sungguh apa karo? Lelong ibadah lu. Ada orang semayang satu ayam, sudah selalu. Itu nak bersungguh-sungguh namanya. Bersungguh-sungguh dalam beribadah. Orang yang bersungguh-sungguh beribadah itu paling kurang dia salat dalam satu hari 42 rakaat. Banyak dia Ustaz.
Berarti kalau mak kajong untuk peludurnya, enggak. Nah, lu tuh masuk sungguh-sungguh. Putih nampak peludur Ustaz. 1, 7 boleh rakaat salat wajib. Lain kan? Lain. 2 boleh rakaat salat rawatib. Nah, ikutin kodok tinggal. Apa dia tinggal? Awak kau copek-copek bono tu saudara nunggu kau komat ibu. Kalau tirnya bu dalam pengajian lagi bu bau. Setengah jam paling kurang aduh. Subuh tu paling pancung mana duha. Bisa copek orang nak komat. Sampai orang nak solat sunat fajar bagai. Kadang orang terlebih bagai. Bapa nak buat 2 rakaat sebelum subuh. Ala azan orang kan? Solat awak menyalami azan qamat tu 2 rakaat. 4 rakaat sebelum zuhur. 2 kali salam. 6 mau. 2 rakaat setelah zuhur, 8 mau. 2 rakaat setelah maghrib, 10 mau. 2 rakaat setelah isya, 2 boleh. 2 boleh tambah 7 boleh, 29. Seboleh tahajud dengan witir 40. 2 rakaat duha atau solat sunat suruh. Kalau lebar buat itu termasuk tibu sungguh-sungguh ibadah. Kalau ndak tu ndak kita masuk dah. Ndak kita orang kubur masuk dah. Itu tu. Itu tu. Waktu PR. Nanti saya sampaikan lagi. Tu nak sesama. Gulu-gulu nantu je semuanya kalau. Lah, siapa tunggu leh? Siang hari leh. Kalau awak tengok di Masjid Haram ibu lama lagi. Lama, waktu dah perlu kamat. Orang nunggu. Ya? Kau awak nak guli aja. Kamalah. Oh, lu Nabi time dulu ha. Kalau tempat masjid saya tinggal tuh ada musyawarah kan dulu. Nah, ada nama memprotes orang. Kalau alun jam lu nyobu ya komatnya jendak kan komat bor. Tidur aku bunuh di Bali jam lu kalau nak kan hatu jam lu. Kok jam lu komat lewat lah, suka komat. Mana boleh. Tinggal dah sampai orang semain sunat dah jadi. Ini amu kebiasaan itu payah mau bakal. Payah mau bah, lah kalau sobu itu. Dalam khutbah kan sobu leh. Dalam khutbah. Ndak pengajian gini je lah dalam khutbah. Kau gini kau ditua sampai. Ya. Yang keenam, mengendalikan hawa nafsu. Betul nama suruh. Dua pelompek jam kiki udah piti je. Kalau piti terus ni orang misalnya sokok kalau tak mau ni piti dulu. Piti cemakan. Pergi jam 4 subuh pulang jam 2 malam. Siapa? Piti. Makan pun tak sampai. Dek gara-gara macam makan pun tak sampai. Kenapa? Tu nama apa lo? Mempetu inovasi. Sama awak nama lo, nawa motor 120 lagi. Kalau motor 120 lagi payah ngarem lah. Dan kalau motor kan 60 paling tingginya. 60 apanya? Pernah mau lagi lo. Apa untuk motor itu? Apa nama laju? Jadi kendalikan hawa nafsu. Kenapa? Inna nafsa la ammaratun bisu. Sungguhnya nafsu itu mendorong seseorang berbuat jahat. Terakhir yang ke-10, yang ke-7, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Siapa yang seret rezekinya, banyak-banyaklah membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billah. Boleh sampai azim, boleh sampai billah. Ya. Banyak zikir. Apa zikir selain nanti cakap Ustaz? Banyak kan aja dulu kan? Hasbunallah wa ni'mal wakil boleh. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru itu juga boleh. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma yassir wa la tu'assir.
Ya Allah mudahkan, jangan dipersulit. Ya, nah saya rasa itu saja pengajian kita pagi ini. Kalau ibu-ibu nggak ada nggak ada kegiatan, silakan datang nanti subuh Ahad. Saya akan berangkat dari Kuo, insya Allah jam 4 subuh hari Ahad. Nah, saya usahakan hadir. Hari ini saya khutbah di Al-Fajar. Setelah Al-Fajar saya singgah pula di Silam pula mengaji. Di Silam dulu ibu dan seorang aja uya ngajinya, nolong tuku uya, gue topi aja dan topi. Nah itu peluru. Sehingga orang pegang mau kapun, ini tetap nunggu dan juga hadir. Jadi berharap dia, ya. Baik kita doa dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghits. Wa ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbana shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, irhamna Ya Allah. Kami jemaah kaum ibu di desa Kabun Ya Allah, bermunajat kepadamu, sehatkan mereka semuanya Ya Allah, sehatkan keluarganya Ya Allah, mudahkan rezekinya Ya Allah, kayakan mereka Ya Allah, sehingga beliau-beliau itu mereka bisa ke tanah suci Mekah Al-Mukarramah pergi umroh atau haji Ya Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.